Central Region pen ilitum kue kimi atum do ongdung latum kacharli asai longpon ko pu ponsi pini labangso school adeng pon. Ning arong abirta lo, pini dak Bokolia hithi kulat along ilitum Karbi riso ejang atum computer labangso training institute kangkupon, lasi alanglitum labangso kechengsi pen tame bang nerkep sirkep osomar atum charli longji labangso seat do. Lasi laso pen ilitum osomar atum ilitum aphan labangso computer non adin kenangsot nei labangso training motha ilitum dak het helo dan plot pen ilitum longpon pu savar sai keyboard keyboard alanglitum kangpi sepaduk alanglitum choro pajirlo pen PDMA along dak local MAC lapen EM Karbi Anglong Council dang tongdunlo lapen dak local leader atum an kadokave pensi dak pini ali racham pensi itum ingkiponlo. Tangte alanglitum kadokave ta kacherap chetudunji aphansi alangtum pini itum chetong rapsar. Tangte labangso computer training institute pen ke itum ali ponpo pen Karbi Anglong Autonomous Council pen tadi pini pina kerap amar saido pute keperapji pajiri aphan tame itum chingvai sar. Sir, tangte labangso keduk kelak dera riso ejang atum aphan charlibom atum aning kehangdet, computer charli kangtung atum puson tangka kadure pen ajok ta charlidundedet, charlidun-edet ta dolo. Kosonsi council along pen mathapon ra lapuson a-scheme doji ma, mo kevangji lang aphrang 50% off pen, upoi ke 50% abang ke amena chipipon pen charlipon long avarsai pada sa. Si neli non ningjeponlo ma. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta chingvai chingsai pon pen kerap pajiri aphan itum bor-ipon. Computer importance la youth atum aphan non la ubi mi kecharli atum aphan pini short asap sebak than pini na sir, computer non akai along importance. Kenangsot lapen is computer a-important ke nelitum kecharli longle. Seta non abang ke nelitum ta computer adin kephudun loklo apot a-important kechini penelo. Laso ajoine si neli an asai ke-ong tame pini labangso computer a-training institute kangpu pulo ke ning karong pusi nangchetongdunlo. Pen amatsi neliphansi nangpangpupon avarsai nangpi apot, la-an si ning arong thulo, pen dak local leader atum chetodunpik. Anke lake, non ephrang kevangji arni, kacherap chetopon longji si angthek lo. Kardom lo, pini nelimen Klimson Dera, ne Dera Computer Institute khuli mate Director of Center abang lo. Pini nanglitum aphan chorolo, media korte atum pini labangso kulat kangpu mate institution kangpu along chetongdun apot. Lasi dak Volongkom Aji Sangkur Market la Bokolia pusi pupu, lasi ladaksi institution abang dolo, Dera Computer Institute. Lasi pini pen kangpu kechenglo, lasi dak a-course do, 3 months do, 6 months do, 9 months do, 12 months do. Dak kedo ta ason son do, kecharli ason. Non malom ke digital adin pu amat lasi kaprek kaprek akimi ta do. Lasi a-course akimi ta do, kai ateng ason la normal certificate chot kalilo, non ke kaprek kaprek kecharli apot ta dolo dak. Lahai certification course ini la board do ma la certificate piji? Oh, do, do. Laso board ke All Indian Information Council pusi kipu. Anke laso alongsi ne kecherapdunsi ke NNC institution abang ne methang lo, muthe a-board abangsi latum lo. Anke certified course lo. Oh, certified course lo. Ajok le dak aphan pass putame job along pen chenglo, kaprek kaprek a-platform along tame ne pidun ne qualified ko. Kalang, kalang, kalang. Labang pidun longlo, lapen non malom ke online adin mati di, lasi certificate along ta QR do, lasi scan pen lote langme, kalima kalang ma, original kalima kalang ma, lahai ta check lame. Lapen exam ta sonni dak kedo, online ta do, offline ta do, mo student atum jongsi online le togi pu ta do, offline le togi ta do. Adek te aning kehang atum ta do do mati, athe online lo pulote a minute dokok ajat isi question alongsi, anke offline lo pulote apor ateng pen patang unpo pule, lasi mo student atum ta laso facility abang e longponpo exam. Course fee structure ko thak thom na? Course abang e non ma ke pura fix ke kali, almost fix ke fix le he. 1 year aphan ke ene 9000 pusi pubom he. PGDCA. PGDCA abang he. Anke la 6 month abang ke 4500 pusi pathik ponlo. 6 month abang. UGCDA ta do di? PGDCA, UGCDA lapen ke la certified course. Do, do, do. 3 months aphan do di? Do, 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 do. 3 months atum aphan ko-an lo course ke? 3 months atum aphan non ma fix avelang, ene lapu normal 1500, 2000 song kong si dopo 3 months abang ke. Acha. Lapen ke teacher ke komat ma si do sini? Teacher ke non ma ke ne methang mata ne chethan thek mat neli lahai ta akam ta klembom mati, lasi neli methang si klemponbompo. Lasi mo ako apor ne ta ko kaprek kaprek asai dokok seta teacher ta do ke dopo, ajo pen biponpo. La class timetable ke ko-an an si neli ke chesikpon? Adap arni ingsam ta doji ma? Adap arni ingsam ta doji. Labangso institute kangpu ke Karbi Anglong pen ta dik chingki langbom, nangli si lasi. Laso kangpuji aphan nangli kachesik komantu pen lo ba koson akemang si dolo le, je laso computer institute ingpuji pu abang amat chadam. Ne abang e la-an abang e chichininedetlo, neli si kechengsi pu abang e muthe arjulonglo, ne si kechengsi lo, Longthom Aji along pusi charju thulongle non aphi abang ke. Sami ning ta aronglo, neli si kechengsi lo Karbi Anglong pen pu abang ke. Lasi kematha ke arji keding le he, chuning pen le he, sitame tangka kadure pen chenglok lason amung kiri kechingki damne sola abordong kechingki ne a-certificate kebonai aphan lahai hui pen mat deri jonlo lasi. Non mat ke koi kita computer ba non along kita tangke? Neli along sirkep do. Ene kep he, isi a-group along bangkep ke jangpo. Isi a-group along he. Group abang ke student jongsi aning hang atum admission nang-en pen la-an sose itum emena amonit atum jongsi la-an sose kethek anat paphrang dunji pulote welcome le he. Lasi anuttin ta group thak pipe he. Dak la-anvet pusitame anuttin ta charli longpo. Non la modern technology, modernization ahut computer importance asapso la non lo mi pa youth atum aphan thon thon ma? Computer ke nahok le dam ta non e computer adin saide pina ason le computer thekthe pulote sakori pen chenglok ba pine eson bak le choklem noni sitame kenangsot lo labang ke. Itum, ilitum mobile le langji pusitame kethek la pensi kesolai mati di, laso atengsi computer ta kenangsot lo, mobile ke-ot asonthotsi computer ta nangvekpo daily life along ke.